Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Bann tit ki pe dominn laktialite. Dan parlman, dan PNQ, minis lasante ankouraz popilasion a tourn zot ver bann sant de vaksinasion pou boost doz kont COVID-19. Minis lasante explik osi ki bann tretman administre a bann pasian pozitif, zot an akor avek bann norm internasional. Lapel a lapopilasion de fer zot booster shot kont COVID-19 finn osi reitere osi par le Premier ministre par interim Steven Obeegadoo. Sete pandan la Prime Minister's Question Time dan Lasanble Nasional. Deor dan Lalmagn, ena enn rekor de bann ka COVID-19 depi komansman lapandemi. Madam, misie, mersi pou fidelite. Minis lasante ankouraz lapopilasion a tourn zot ver bann sant de vaksinasion pou boost doz kont COVID-19. Dokter Kailesh Jagutpal apel so bann koleg parlmanter a ankouraz a zot tour bann Morisien. Sete pandan Private Notice Question an sa mardi dan Lasanble Nasional, prezide par Deputy Speaker Zahid Nazurally. Lavaksinasion enn gran mazorite de lapopilasion permet aport plis latansion dan lapriz an sarz de bann servis de bann ka sever de lamaladi. Minis lasante explik osi ki bann tretman administre a bann pasian pozitif, zot an akor avek bann norm internasional. Pou azout bann lezot medikaman a tretman ki pe fourni avek otorizasion Drugs and Therapeutic Committee minister. Le compte rendu, Valérie Kali. Pou premie parti kestion Xavier-Luc Duval, Dokter Kailesh Jagutpal finn dir ki 61 dimoun vaksine kont koronavirus ki ti admet dan sink lopital piblik pei finn mor avek COVID-19 ant Zanvie ziska 7 Septam dernie. Due to COVID-19. Deputy Speaker, sir, with regard to the number of rapid antigen tests effected by my ministry from 25th October to 7th November 2021 on the local community. Ant 25 Oktob a 7 Novam dernie, bann laboratwar piblik ek prive finn analiz 32 580 tes PCR, 1538 ti pozitif. Pou sa mem period la, bann COVID testing centres dan bann lopital rezional ek lezot linstitision piblik finn efektie 42 001 tes antizenn rapid dan lakominote, 13 698 ti pozitif. Konsernan protokol tretman ki ofer, li o norm internasional ek li adapte ofir-e-amezir. Pandan parti kestion siplemanter, minis lasante finn denons bann argiman lider lopozision alefe ki bann done ki li finn dir pa vre. This is called making politics with cadaver of people, Mr Speaker, sir. Figures, death certificate, all are being sent to Civil Status Office, and all these figures, the honourable member can go and check it again. No death can be manipulated. Lot kestion siplemanter lor poursantaz bann dese bann dimoun vaksine, minis lasante finn explike ki 20% lapopilasion li diabetik. Why are people dying like flies in Mauritius? Does he know that diabetes have an impact on every cell of your body? Diabetes patients will have hypertension, will have cardiac comorbidities. Does he know the number of people who are still having comorbidities who have not been vaccinated? Kestion lor tretman administre, Dokter Kailesh Jagutpal finn invit lider lopozision pou fasilit lakizision bann nouvo medsinn. It is, in fact, very challenging to procure these drugs. And I know that as per your disclosure of declaration of asset, you hold some 43,000 shares in that company. I'm making an appeal to this member, to the honourable member, because this member is having shares in that company and he can, as a citizen of Mauritius, as somebody who is responsible, he can help the ministry, he can help the country, he can help the government to get these drugs. That would have been my appeal to him. Pandan sa trans la, minis lasante ek lider lopozision finn prezant zot kondoleans a bann fami ki finn andeye avek COVID-19. Lapel a lapopilasion fer zot booster shot kont COVID-19 finn reitere osi par le Premie Minis par interim Steven Obeegadoo, ti pandan Prime Minister's Question Time dan Lasanble Nasional an sa mardi, alaswit enn interpelasion lor bann dimoun ki finn desede dan pei. Premie Minis siplean finn osi reponn a bann lezot kestion lor l'Equal Opportunities Commission ek bann deli lor internet. Abdel Bolaki donn nou bann detay. À l'ouverture de la PMQT, depite lopozision Ehsan Juman finn anvi konn latandans dan le nombre de décès ki finn anrezistre o Central Civil Status Office avek aksan lor la COVID-19. C'est le cas aujourd'hui, non seulement à Maurice. Il suffit de regarder les nouvelles à l'international. Que se passe-t-il en Grande-Bretagne ? Que se passe-t-il en Allemagne ? Que se passe-t-il en France ? Malgré la vaccination. Et c'est pour cela que la priorité, c'est maintenant les doses de rappel. Malgré la vaccination, il y a un nombre conséquent de cas de la Covid à l'international, il y a un nombre conséquent de décès. La prosenn kestion ti lor Equal Opportunities Commission ek ki li finn poze par Reza Uteem, notaman lor le pouvwar de la EOC pou tret bann anplwa dan la fonksion piblik. Le Premie Minis siplean finn dir ki le rekour an ka de plint, se le Public Bodies Appeal Tribunal. Finalman, enn interpelasion de la depite de la mazorite Subhashini Luchmun Roy lor la movez itilizasion de bann rezo sosio, kouma le harselman, bann fo profil ek la dezinformasion, entre autres. Steven Obeegadoo finn enimer bann diferan aksion gouvernmantal pou kontre sa bann deli la, avek lapolis morisienn egalman mobilize. For its part, the Police Cybercrime Unit, with the support of the Police IT Unit, are now working on a Police Strategic Transformation Plan 2021-2025, which will encompass new measures to combat cybercrime more effectively, including cyberbullying. The time is over. Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun ainsi ki vis-prezidan Eddy Boissézon finn resevwar trwaziem doz vaksin kont COVID-19 azordi. Sa de personalite la finn soulign ankor enn fwa linportans fer vaksin pou evit devlop bann sintom grav lamaladi. Nitoucha Jia. Prezidan Repiblik finn gagn enn booster shot vaksin Johnson and Johnson azordi gramatin. Li finn lans enn lapel irzan a popilasion. Prithvirajsing Roopun demann sak sitwayin fer zot administre trwaziem doz vaksin anti-Covid. Nou tou kone ki meyer proteksion ki nou ena, se fer nou vaksine. E sa booster dose la, se enn proteksion adisionel. Le gouvernman inn met an plas enn sistem pou ki nou tou, nou kapav fer nou trwaziem doz. E lapel ki mo pou fer, se ki nou servi sa loportinite ki nou pe gagne, nou a Lil Moris, pou nou fer nou trwaziem doz. Vis-Prezidan Eddy Boissézon finn met laksan lor responsabilite sitwayenn ek respe bann zes baryer. Kom tou sitwayin responsab, enn akt sivik, e mo pou dir osi, se enn akt patriotik. La trwaziem doz est enn nesesite. Mo amenn mo mesaz pli lwin, mo dir seki pa ankor fer la premie doz, be ale fer. Personel State House finn osi gagn trwaziem doz vaksin anti-Covid. Eski bann Morisien bizin revwar bann mezir saniter, ranfors bann prekosion apre plis ki 18 mwa kot finn repran bann aktivite? Enn lockdown pou afekte plizier aktivite ekonomik. Sertin zot davi ki bann Morisien bizin plis vizilan ek zot bizin ranfors zot bann mezir prekosion. Bann detay avek Urvashi Bikari Bunjut, Amit Jagannathan, Vanesh Kudiram ek Vishal Baga. Rekonfinnman li anvizazab? Non, se seki finn dir bann operater ekonomik ki nou finn zwenn a Rose-Hill. Kou nou rant dan lockdown, nou kone ki problem nou gagne. Pa kapav met lockdown, met yer mem partou, tou bizin met lockdown. Pou afekte nou direkteman, parski nou travay pou noumem, non? Enn lockdown, li pou afekte pa nou travay, boukou travay pou afekte. Bann refoulman, bizin evite. Si ena enn lockdown, normalman, li pou afekte mo travay. Avek sa mem ki mo viv. Set ane si nou pa'nn preske ena enn rant, nou pe bizin dir kouma nou dir lavi Morisien, nou pe trase. Travay la inn fek demare. Si pou fer enn lockdown, alor la li vinn enn problem pou noumem, pou swagn nou bann fami e pou fer lavenir nou bann zanfan. nou tou nou pou bizin swiv protokol saniter, setadir fer nou vaksin, biensir. Lekonomi bizin kontign roule, parski si nou lekonomi pou azenou, se nou, nou bann ti planter, nou ki pou soufer. Isi dan laplaz Flic en Flac, bann operater dir ki bizin respekte bann konsign si lapopilasion anvi protez zot de sa viris la. Isi lor laplaz, nou deza pran prekosion. E nou, nou port nou mask touletan. Enn zourne nou met mask. Mwa, kouma mo gagn larzan, mo lav mo lame. Tout lazourne mo lav lame. Touzour, mo ena mo sanitizer avek mwa, mo port mo mask, me mem sa, mo ena ankor plizier mask mo amene, mo aste, mo garde avek mwa. Kouma ariv enn sertenn ler, mo sanze, mo met lot mask. Mo res inpe distans ek bann klian. Mwa, mo andan, bann la res deor. Gouvernman inn resi ouver frontier, nou pe kapav travay inpe, nou lakwizinn kapav pe roule. Me si li pou met lockdown, kouma nou pou travay? Tou dimoun bizin pran zot prekosion, met zot mask, sanitize zot lame. Sert, viris la pe sirkile dan lakominote, me protokol saniter ki finn met anplas par bann lotorite pa pou efikas si pa tou dimoun adopte li, san okenn exsepsion. Vizilans touzour dan Rodrig dan lalit kont Covid-19 e an mars lareouvertir de bann frontier apartir le 15 novam, bazar Port Mathurin, li pe konn aktielman bann gran sanzman. Lakomision de lasante avek devlopman indistriel reget striktir de sa lie ki enn lie par exselans de bann antreprener rodrige. Lobzektif se redwir bann risk kontaminasion. Marie-Pierre Emilien Philippe donn nou bann detay. Bazar Port Mathurin, li enn lie anblematik de Rodrig e li tre prize par bann touris. Dou lobzektif bann lotorite lokal pou met anplas bann mezir saniter dan sa lie ki kapav et a o risk de kontaminasion. Apartir sa lindi la, bazar Port Mathurin pou ena enn sel laport lantre e enn laport sorti, pou ena bann zel idroalkolik ki pou disponib kot bann laport e bann atroupman pou interdi, antrot. La, avek Covid, tou kiksoz pa pou kapav kontign kouma avan. Se pou sa ki Lakomision de Lasante avek Komision de Devlopman Indistriel finn trouv li neseser pou reorganiz bazar, prinsipalman so kote artizana, pou kapav evit atroupman, evit lafoul e fluidite viziter dan bazar. Bann marese e bann artizan pe salie sa inisiativ bann lotorite. Dapre zot, sakenn bizin et responsab e respekte bann mezir saniter ki viz a protez lapopilasion. Mo pou travay la, mo pou ena mo sanitizer partou. Mo trouv li bien parski ena boukou lafoul la samdi. Fer enn sel laport la, mo trouv li enn bonn ide. Enn laport rantre, enn laport sorti. Pa tou rant ansam pou tou tap tap et kamwad. Sa bann mezir ki pou rant anviger apartir 15 novam pou teste sa samdi la. Par ayer, inikman bann antreprener ki detanter d'enn permi pou kapav travay kot bazar Port Mathurin. Retour dan Moris, Met Raouf Gulbul ranport so prose kont lakomision danket lor trafik de drog. Lakour siprem finn ordone ki anlev tou bann konklizion rapor ki konsern li, zot siprime, piski zot napa finn prouve e napa respekte bann reg de zistis natirel. Avoka la ti konteste enn kinzenn argiman prezante kouma bann fe par bann manm lakomision, me ki li ziz perver, ilegal, inekitab ek derezonab. Apre sa zizman ki finn fer azordi par bann ziz Benjamin Marie-Joseph e Loh Yook Poon plito, nou finn rekeyir bann reaksion Met Gulbul, li pe reponn a Madvi Jagarnath. Le zizman, kan ou lir li, li montre ki ena enn linzistis ki ti pase devan lakomision. Pa finn respekte mo drwa kan ti apel mwa pou depoze, e si ou get bak an aryer, sa kanpagn ki ti amene pou denigre mwa la, sete terib. Erezman, mo konstate zordi ki le ziz de Lakour Siprem finn dir, dan bann mo bien, bien ferm, ki seki mo pe demande Lakour, deklar le findings de la komision perverse, bias, illegal, against the rules of natural justice, Lakour Siprem finn dakor e finn donn mwa lord ki mo pe demande. Lakour Siprem finn dir sa paz 222 a 227 la, retir sa dan le rapor. Donk, tou seki ena kont mwa inn retire. Vwala, zistis anfin. Mo'nn atann avek boukou de pasians depi 2017. Dimoun konstate ki ti pe ekrir lor lagazet, ki ti pe koze dan bann media, ki de tretman mo'nn gagne. Mo espere personn pa pas dan sa linzistis ki mo'nn pase avek sa komision danket la. Nou pran konesans sa nouvel ki finn fek tonbe par minis Ledikasion Leela Devi Dookun, enn interview ki finn akorde exklizivman a la MBC. Napa pou ena lekol demin, donk mo repet li, napa pou ena lekol demin. Bann kour anlign pe repran apartir zedi, bann kour anlign pe repran apartir zedi. Ou pou konn bann lezot detay taler dan zournal televize, me linformasion prinsipal se ki napa pou ena lekol demin. Laswit de sa zournal la, nou koz COP26, bann lavwa de bann seki an premie lign sanzman klimatik ek de so bann linportans o sant deziem semenn COP26 ki finn koumanse dan Lekos. Laksan ti lor adaptasion bann pert ek bann domaz ki finn estime ant 290 miliar ek 580 miliar dolar par an ziskan 2030. Bann pei devlope, zot promet ed finansierman bann seki an devlopman. Rwayom Ini finn met 290 milion de liv sterling a la dispozision de bann pei pou ed zot a prepar a sa fenomenn la. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Alor ki konferans lor klima pe rant dan so deziem semenn, bann reprezantan plizier pei ti zwenn yer dan lazourne dedie a pert ek domaz lie a adaptasion klimatik. Bann pei pli vilnerab, zot pe demann bann pei devlope intansifie finansman klimatik ek kreasion enn mekanism finansie. Lemond konfronte a bann katastrof natirel ek meteorolozik extrem, pli frekan ek pli grav. Zis sa lane la, sanzman klimatik inn kontribie a enn sesres devastatris dan Madagaskar, a bann inondasion soudenn dan Lalmagn ek Lasinn, ek a bann dife dan lafore dan Lagres ek Etazini. Sa bann katastrof la finn antrenn bann pert lavi imenn ek osi bann travay. Bann pei an devlopman ek bann ti leta insiler zot pli menase. Rwayom Ini, pei ot COP26, finn demann enn aksion irzan pou soutenir bann pei ki an premie lign sanzman klimatik. Pou soutenir bann zefor mondial, sa pei la inn anons enn nouvo finansman 290 milion liv sterlin. Sa larzan la pou servi pou planifie pli bien ek investir dan aksion klimatik. 15 milion liv sterlin pou al dan Fon Mondial Adaptasion ki pou ed bann pei an devlopman fer bann aksion konform a zot priorite. Epi ena 1 milion liv sterlin ki pou servi pou soutenir mizannev enn aksion imaniter mondial rapid ek efikas an repons a katastrof lie a klima. Lider lopozision Xavier-Luc Duval finn fer enn konferans de pres dan Newton Towers zordi apremidi. Finn abord plizier size, parmi louvertir de bann frontier. Xavier-Luc Duval finn dir ki li napa kont sa louvertir la e li finn dir ki bizin sertenn kondision ki neseser, parmi lavaksinasion de bann gran dimoun, malad ou avek bann komorbidite. Selon li, bizin opte pou bann medikaman dan lalit kont la COVID-19 pou redwir bann sintom lamaladi. Selon lider lopozision, lapopilasion bizin redwir bann regroupman ki napa neseser. Nou koz nouvel deor aster la, to insidans COVID-19 dan Lalmagn finn ogmante enn nivo rekor depi komansman lapandemi, ena enn an edmi, ki obliz bann lopital deprogram bann loperasion. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral. Enn divan leze pe soufle lor nou rezion pou fer bo tan aswar ek demin. Tanperatir minimal pe varye ant 17 ek 19 degre lor plato ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Lesiel pou vinn lezerman, tanporerman niaze demin avek a lwes, o nordwes ek lor parti plato santral. Pou ena mi kouver ayer, tanperatir pe varye ant 26 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan sekter es anviron 15 kilomet par er, lamer pou azite avek bann vag lord 1 met 50, mare pou ot demin 6 er 27 ek 15 er 10, mare pou bas 22 er 49 ek demin 11 er 21, soley pou leve demin 5 er 23, soley pou kouse 18 er 24. E avan nou terminn sa zournal la, mo rapel ou sa linformasion inportan ki fek tonbe dan sa zournal an kreol morisien. Donk, napa pou ena okenn klas dan tou bann institision skoler Moris apartir demin, napa pou ena okenn klas, bann kour pe repran online apartir zedi. E se enn interview ki minis Ledikasion finn donn exklizivman a la MBC. Ou pou gagn tou bann detay enn ti mama taler dan zournal televize. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware, mo bann SANMBC. Orevwar.